Adik Paren ngoceh. Sedang maem, duduk di kereta ungu. Am kerupuk. Lihat guys, dia berantakan guys. Itu bolanya. Umurnya udah setahun guys, sudah bisa berlari. Apa? Udah apa? No, nangis-nangis. Lagi kerupuk lagi. Lagi adek kerupuk lagi. Oh, adek minum ya. Nih, minum. Tara. Dia harus di kereta guys, kalau enggak dia berlari ke sana kemari, capek ngejarnya. Lihat rambutnya guys, diberantakin. Tuh. Hitam guys, dia kalau yang terus ke siang-siang. Adek sudah mandi? Udah. Sudah maem? Sudah belum maem? Udah ngapain? Adek kok nggak pakai baju sih? Udah deh Bobo? Udah Bobo? Oh diem? Adek gigit apa itu buat minum? Ih, giginya. Berapa gigi adek? Ih, lidahnya. Coba lihat gigi adek dulu. Kasih lihat. Kasih lihat temen adek. Adek. Dia cari makanan di situ. Nggak bisa kurang makan guys. Hanya nih badannya gendut. Yang penting sehat, enak ya, soleh, ya Cang ya, ya. Kakinya digigit nyamuk guys, waktu nginep di rumah nenek. Ya ada ya. Nanti main sepak bola ya. Ya. Belum kenyang. Insyaallah, nah ini. Nggak berhenti makan. Batuknya. Yuk, kok gitu batuknya? Direkam loh ini adik. Yuk. Adik sengaja itu ya. Yuk. Udah ya. Dadah dulu. Cilut. Mana adek? Di mana air? Udah ya?